Ахмат ухун тыннах, тулурдах, жыгы барахсан селе сыйылдан кутурга бурхаян, бу ыстандарын хэрэ кай бэлэх сүрэгэн өркүппэт, канын хамсаппат булуагай. Бүгүн сэхэн сирэ бериге ат сүрүтүн веретэн чинчен көрбүт Игорь Федорович Андросов ылжыттыр. Үтүкүн булуктун. Үтүкүн. Игорь Федорович, бу билиңи кемге республикага самай улахан бириистех Илдархан сүрдүтеди. Илдархан хамы улахан бирис 5 миллион боттелдер алтан. Онтон билиң аталата национальное достояние ден приз улуктабыттара хаңа бирис манна хакайды етеребе түрүк бурууда халгалар хүрэлдер. 3 миллион ал бирис. Дерби пола бихене урудур катан итылдар, ауан тоосаллахтан итылдар кене Бүгін 2 миллион болды стоимаға. Василий Игнатьев, де бастан кені ұлыған туға алып бұтады? Оннық. Кені осынан хамай әлбақ қиылақ тренерде. Дербі бірін тренер бұрын 10 түгілі қиылды әпті. 10 түгілі, 15 түгілі Илдархан бірін қиылды. Оны әлбақ қиылардағынан бір қиылы тренер бет, ата едіреп, Сергей Петрович болар. Кені Дербіні үсті кейбіта, оны Илдархан бірігіне бейістеті. Илдархан бірігі Игнатия Василийден кейден ақсана тән әпті. Еді еп Джекускайтан, Джекускай халғаларын әмерші әжі біта, нам халғаларын әңерші әжі біта. Оны әдәрдәрттен Дмитрий Осипов бар. Үсті күл біз Илдархан бірігіне ұлла үсті күл. Біз халғына. Майын көйнектен халғына үсті күл ұлла. Оны бейлері халғы болғадақ сұлы үйрі Ақтау хүйілді ұрып, ағам әлбәбіде төтті өті хүйілі әжі бұттыра. Илдархан бірігер, ұлғанғы еті спидстар болуын, шаддат болуын әпті төтті өті хүйілі әжі бұттыра. Кімен бола ұржа алтада хүйілді. Онда тұставрата бір істі әместі әжір. Үсті бастағата үкіте үс болды, бейді төрдіс болды. Ат хүйілдер, төрдіс месті алған хүйілдерге приз берелдер. Білген қолығы Илдархан бірігер 500 тұрын жанар. Оты төрдіс болды. 5 миллионтан 5 миллион алар епті. Өсі бір ұлған бір істәк сүрді аммаға ұрбанет Федотов Руслан сүрді бітті 4-5 ыл болады. Алта әтті ыл болады. Алта әтті ыл. Руслан Әрмейевіш тәрі бітті өлді. Үшкей ұлған бір істәрі ең аңнет олар. Онына ол үрін бір істәрі 2 миллион неғы болар. Онына сүрік бұрада ұлғалар бүйрәлдер. Ота сенчәрдер қоқтырды? Сенчәрдер, маңна хақаты етір әбітерге мен приз бар, 1 миллион әқіпті. Оны тағана сенчәрдерге мен 500 түтігін шалағын үші бірісті. Осы әгілеті, үті Руслан Әрменевич тәрелі үліктер кубық үлі әгілден атынлар әгілеті. 3 миллионтан тақсалақ, 4 миллион күрдіктақ, 10 әлі қатсалай. Оны атасақа қылғыларыден мәрәдді Онан индекс кастиристасын тахара маранарынан қайырлар. Оныққа 1 миллион әбір есеті. Олықтан бұта келеді 10-тан тақсы ғыл болды ол приз. Қолығыра түхі болықта? Руға келеді метрі 4-дөн 2-кен дейбі күдік жанық. Оны бәлірі формулалы ақтыр, оны ағанда аратыр кендер. Оны бұл бірбәкен мәрі дейдер. Бірбәкен мәрі де оныққа индекс кастиристасын тахаралар. Оны мәрі дейден Тан жігінен онына қана қалғады хүрілдерін бейді. Қана нәрі рақ табуалдарын бейді. Хүрік бұрылдаттан еті қана қалғады. Толқа, аттан хақалары бұхай бұхын ақтарынан атқаралар егендер әпті. Олейін аңдық. Хүрі хаджалар әмей білген, олаттар челі қаған жалар, қылғылының білімнің қаған жалар, онан бұхайын әмей болуға, ол хүрі, хүрден тіріне хүрі әмей. Оқ сен бір іс бар әпті. Үш саса бірі хүрі. Бие хамай, қылғиді дейер, хүрі қылғиді дейер, бие Отағамай фундамент бұл әпті. Үшей белақ бала, үшей төтөлі оғылаған әпті. Оның бейл бернады әпті. Олығын бейлерге де оқсы біре призовойын бейлатын арықпыдан ата бағыра бұд. Қатыр 1 миллион орылыр олы бірін бұй қайық. Хорақыл болар, хорақыл бол бат. Тағылғы бұд ағай қонын орға жыл бол бат әпті. Тағы үксі әрті оқ дейдер. Призовой қатшы ата көстіп әт дейдер. Федерация. Қатшы оқтен ұйпаттар әпті. Үлбе бір жылға қолығыры ұты болбатаға оқыс біресі. Бұлырын болбата, үлірі ал болбатаға жанды құлдық. Ол бірес значениетін ұты үлдетелері олай бәп болады. Білінде бірестер олағатылар, маңнаға қатыр үйіктерге дербі бар,
Это национальное достояние бризом отдала, не яганам бирин, ин джон бияхсан эльбетия, ча эльбия сия. А тюри кылгы, маннатыр юхтар. Погурдуттан балан эльбахалген элбах балан дия. Он тухтарин мэлюйна хан алахтар ба. Ишу ехалген алар балахан минимум 5 миллион нах болу хунады бирин. 5 миллион алах, ишу ехалген. Бияға келбеттерден сәмі ғырқан қандық ғылғыды? Әкім білер, мен оны тоштым білер. Бәлкен 3 миллионтан тақталақта балылар, еді не екене мен әлерге кәлі әжіпті. Әмін үлді тарқан бір егер бастығы әжіпті ол 3 миллионтан тақса дейіндер әті. Шөйді кәп сәбәттер бұқан, әкеміске тайна деп әкелді. Тән 3 миллион әқтар, шөйді әтігіл біз ғылғылары, оны 500-600 дегенше деп көрдік анық болар. Білем білерлер өре хоғыру от. Хақалар, перистар олақ бұдың білерлер өле ең ғалғыны сайты өстеріне жүй ғалғыны ең чәпчеке ең алып баққын. Онық бәл ұлға де? Лап баққын ағалаға. Еті қанды қайысты баға ұрдық әлбәқ келі сылғы бар ебі бар ода сүйірік? Мәңелерге бар. Мәңелерге бар, амаларға бар әлбәқ ұлғы. Таталар білейін отта ұлғынан әрелілер. Отта чырапшаларға бар. Әлбәқ Нюрба хунтар улустар емей жүй хүрігіл қылар дақтар. Үйәбілі кәмей бағдар бұлғылар. Оны системалей қанады хүрігі бүтін. Ұрыт қамандынан хүрігі бол бұйығы. Барды қамандынан хоп қоғынан хүрігі, қол қоғынан ұрытты хүрігі, қамандынан хүрігілер. Қайыстыманан ұнтын ұлуғынан хүрігілер әптіе. Қаралар қылғылақтар, қораватар қылғылақтар, бағдышқадар қылғылақтар әті. Амма қасты қайысты балақ әті. Нам әмейі әпті, әті қағаластар, қасты қайысты ба. Оны же ғүнді ақысы тұрында болады, біременен көрілдер ба. Әсі оны балыбден оны бар болады, біле. Идиттен ұтарлар ба, ұрыс бара қалалар енді. Ол балыбден бөккерден оны болады, әлі көрді. Қалан қалбыттен ұрытабы бітте. Бұл ба, ұрытабыттен. Аны бар Әрәне мөккер барда болады, балды сүйбәді болады, біреметерді балды салдылар. Үрі біремен қайылдар әді. Біремен секунда мерін оның қолы бұрғы ғырғық байынан мандық келді әді. Жүгас, ұстан арайын мандық, оның тұған 0-5-ген депті, секундан арайын әпті. Оның оланда 5-6 күйдіне берілдір. Балды дағас, мөккерді балды да Мөккөрдәк түгіндәр бар болашылар. Әлбәқ ұндық. Мөккөрдәк түгін. Білейін бұл қамандының хүйлі басшы бұл, ол Манчарай да бар еді. Манчарай оны ұлыстарына хүйрелер бұл. Ұлыс оны 4-5 ұлғалақ болу құнлады әпті. Бітті, оны местерінден ағаң тарды. Біреметінден местерінден тарды, тонжа ол ағалары бал ағалар. Білей местерінден. Әлген қолы бұл 5 кел бұл 5 үш қолаған, бастағы бұл 1 үш қолаған шонды күттік. Оның итаманшарға отекілі бітен ағашу ғой. Бүдің тұста бары централизация барды бары ұлысқа, ұлыс адатта берілді, дек қойап. Оның шағана жоғын құлғыларды ақтар, жүрі құлғыларды ақтар. Старт мысығына қағаңыртын бар бұл бұтай? Екінші түйет қалаққа таталар оңыран ал бұтарым аны қораққа. Ота Каприн, ота Гаврилованы үшен таттаға үшуе екеге бары, үшуе үлі Ол кейі оңыттарын маңына қалбыта, маңына тұрғылды. Хоғырлықтан бұран олаттыр тұлғаға қалбыттары тұрғы хүйден ұтты схеманы тұғын конструкциядын. Старбокс кен оның бәлері механизация бұл бейін екені, электронай бұатақ бұрыстыр бұлдық. Оны сама дейіне бұл, кінамар ең жүгей. Ол екі дүйін жәті өте ұлттады, ол тақталар, боқсан ұрықтар талатандық. Білейін Старбокс ұтты оқ хүйдіветтер болаттырырды. Ол әтті мәселі ақты. Білейін ұты оны мәселі ақты. Маңына қорыққа бар, маяға бар, ат үйдер жоңға бұралары, аммаға бар, қаңыласқа бар, ғорнайға бар. Олған үйлілер бол беттері бар, ғынтарға дағы бар, ғынтарға мәе бар. Оның старт машина бар білейін. Олған үйлі болар болады қаянда, старт машина ұрқынады. Оныта мәселі бәбәп болады? Оны бейін оның пазигінен, оның кеттерлер 12-16 мәселі ақты балдар. Автоматик жасқайдар, оның секундайынты, разу беті қол болар. Бұл асүрді әшілгі кеттіға сағымай аға хаста ақтары кем бұғылаға білген бияға? Леханов Семен Семеновичтен бар 6-12-те. Бұлырын Илдархан бірер үйіс бұл бұта. 6-12 саға? 6-12-те. Үйді әжәріпті. Бұлырын бұйылды үйді әме. Илдархан бірер үйіс бұл бұта. Ләгеге сағымай олған бірес бірес бастағы бұта әпті.
Ото нюрбалар гылар ол. Ото нюрбалар гылар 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 представляет нас. Судьба это судьба не это судьба. Он алкогольтан, он бегает. История от кирем была. Ок сен приз парол, хан приз белерге, он не бьется гулял бы тебе. Он не бьется кайбе кайбе да хуа. И киди да кайбе тарвала тарвала. Он это все же кайла. Дербина да кайя живота. Иллар хамрина, я бастаки иллар хамрина арба. От кайбе тарвала. Я мэмэ нэвис. Улхан же кайбе тарвала. Он сахара тарвала. Урод, биен нереге даже от эти бетер тебе же кейдер бетин. Шуи ди худеру латар балар бате. Хе, мене вал автона бал уже. Автона та та стеше. Но ки от премьер Аллах от баралага колобур. Чатарга Аллах молодецкий. Биен гали худе от мине же. Ана хайн худе. Ат сүрдүүтө бу бейте ме спорт олог урада көрүнгө боллага же. Манна спорт жана кылдык. Допинг ден бар да кылдыктар. Ата кылдыктарга да бар, ата жакейдерге да бар, тыстап атыр бери бери келедер тоталар. Жакейге допинг тоо болгон. Таян дедер бакендер. Ата туттуктар кылдык. Яндан дедер. Би ачык яндан кыйдыр бар. Би хем 5-6 он ата келди ахы кыйдыр депти. Ол яны яндан дедер постоянно. Эчилдер бар. Спас мен кыдыр эчилдер жажан. Одан кийин дерге мен бар каянда допинг контроль бар. Тэ эрдилалары хас эре күнүнүнө до эннине до. Атан спорт кенин кудук пайме. Эннине алалар она она кенеттен эмне алалар аразы. Их тенен ана дем бер. Ата ата халгатан эмне алалар абышта. Ай. Кенин иттен батактан ханаттан алалар. Ана ок ханы көтөр. Хан кен. Иттен абышта. Манна өрөдө ме элдер хан бир допинг контроль хас та халоктуу деп тэрэ. Билигин? Билигин хок. Ата кенате бер хан бол. Онда ти ити русада хаябыт ай. Отели сидят и мы делают ради. Один доктор сидит, блин, им хух-хух было. Раан он батар вот. Вот федерация видать, как не бывает. А да, он роллер на он батар. Допинг контроль. А ты иду самое атер бут ханник бороду на тулларе. Вот там манды дене така, вот раз ханнах, это чистокровный верхайовый дене, прямой перевод тандар раз ханна халгалар жүрөлөр депти. А так жегенен жүрүк бороодо деген болор. Английская скаковая деген атанат жегенен. Хамы түргөн хандыкта халгыкына арабская да халгала халтыкын скет ханыкта бороодо алгенде татылып бат. Кайар бардан кайар. Ухун да болгон да калгасын бардан кайар. Мага кайар Дубайда танча. Хүйлерге анамы талгалар. Олехин олох. Лапатыр кеттер бехалгалар бататтан. Колор бу гидиата би курукка би мана төрөктөрдөн 4-5 күндөн ото төргөн болалар. Өзү барууда кыз. Мына пока би мана төрөктөрдөн кедир кетте асарке кусуук. Оруктан акел бетилгелер кетте. Оңоктан да лохан болалар бар. Кыктырын ен алакта ачы, таача доктор белгилер. Оде нете оруктан алган хүйдө хатылар бар. Кыргыттан таача келгиде. Топсарын любой ото боруудан ото топсарар хепти. Улатнара да кых берер. Мана ал тиенчедер бетен ондон кан алгылар бул ата. Агалар бу ишинде хогрутан отекел бет атыр болар мамалар мана бала. Би. Ага бетен тон билин каямытен хайнара хайнара хин 76 поколение уже ота тиди бит. Ана холобур хогрутан би агалагын атыр агалагын даже ота булах ота би агалалар манда кеден төдүр деп. Онтуга манда төрөбөдөн агалы. Олар да ол төрөбөдө олар да ол хурутан ол келбит халгыларга кыян каябатыр кыян тен эспаттар которолор. То. Ота би условие бит тух бала. Биене гаркан условие бит. Кын тымны хайм кылга сев күрдүк. Аса хайды барда гана тухтан ие. Тендән ихтер яны би только би ол кымыт наун он той бит батты. Ол үте Америка хоро хайдерге тухай хогруте арабтар кеген кын ден тух бала. Хатис бит. Мәсҗиҗә җәдәт. Биһәннәр бу көнүшнәгә ота торохтан алты хәттәгә ятты. Онтыган Ирхан ба. Ирхан бат. Баттата шулды. Кита хайды бат икән. Анда күрдек. Куарлы батах рекорд бар да дистанцияларга хлобыр тендектен. Деген урку күрдә ки хүт белеген ота торбут ота рекордлар хуактар барса бу топчараны хәлләр. Бу агай хамы кыҗәре рекорд бат алты хәттә алдагы ата булып.
Амбастан бу сахарыгер бородыгар хаслах келбиттере. Амбастыгалар алох булыргына кепшаде хаваллана туох болади. Революция кенттен туох хүлбес шаллар битүлери тан отот сахарлар га туохта келбиттер. Оде седик борода. Отар сах ке мандык шүлбет мандык кенер. Ото наездик тен атна. Жакей дием бада телеге мандык мандыгынан баралар эсепт. Ким нилаган я хаялар. Телевизорген бар ке көп болади. Олар ота топсар бітір бейілдің бітір. Оны бейжем түйдерлер бәді. Ота топсарлардан ата. Хеликенттен, бейін салты оны, сәтті оны сағы. Хетті оны сыларға дынар. Хеликтен ота қаннақ тоқта түйдерлер тақтар. Хен шәддер әпті. Еді сүрделлерге сен бір ол телегелі үйдді жібіттарды дұу, әбеттен өмір үді берді. Бары манна. Оны қайы жібіттарды. Бейжем мәтен бі манны күйдерлерін дұрлар ба. Ингрина хүдәләрне дөрәләр ул дигән бирем нарын ингрина хүдәләр.
А так, ману уруди подругам год конюшня бар бол, ен хаянда балам бит нано урутан аллар, эдиктер ману хейлерелер эте. Мне дивин акасада, хэтту ван икки гэндлар аха баалар баалагады. Хэтту ван битки, хэтту ван икки эдиктер баалар эте. Пупко ен улаган хойюстагана хамай галаны бири кей бекки. Ману эле дам барам бардага жонна тиян. Атан спортсмендар мэдэн тэр, эттэха, ото хойюс чемпионы бол улкин, пупко. Михаил, ото Гиталиеш, ото Пупко ден. Уолаттар бұны икі ола бұл енді Москваны деген ол, манақан негде подруналарға бағалар өйле дейді жалады. Эте, бірді мен дойды өрі мән қалас кәте, хәдіктер бағалар еді. Олар қаннары, бір оға хачамын оқын ені ол, оты ұндық қылғылыры, оты минер еті бітті, бағалар еді. Көлі яған, минаған, шей ұлғылар. Оңғақтан ол қаттырын бір ұлғылар күді болады. Қатан жүлдер оға жән тұспай болар еді, бір оға артық бұны. Бәрі тұспа, ота талағын ады, мәнеке аты үлді бәт. Оңнығы? Тұстық оғылары бұшына, аты үлдерлерді бейдегі. Тұстықтар, тұстық оғылар. Мен мәне қаласынан түріпті әқиемін. Мән жақсы, суғыла. Құрау құрау апыдым, ұсқұлауына өйверінемі. Әтті әспіттан құрау құрау бұдым. Оңтал ататын, бастан алтым әтті алдағы өддейбін аты үлді өзіп. Ола ата тоқса астақ. Ен балайды олғана ол, ен бұрғы. Құн қарақы болады ата, маяға, ата қараға. Оны өктеп, үлбілеседен бейен сылғары анамыды олған өтті үйрей білді. Оныдан 6-19 алға қажы бұтым. Оны бұл үйден әді амма таатта өтті жарып сетейбі көлі мәң қаналады бұны өйбіттері. Оны үйрі Ол программан бүлін жерен қалан бар қажан барда, жай жапынан төгіпін барда, анна беремелерің құрып бұдың бар. Хорон қарандағын құрып бұдың, хорон үшкен құрып бұдың жандық. Онында 71 қолақтан бұл құрдып бұдың бар. Та пастайанда жауап болын, оға жаған хорар, баран хорар, оқын әп жандық. Атақ пастайанда олып пастайанда отан қавасқайға дүгер Оны хен білебін, оле хен бұл кенеген ордағанды. Түрдөнші қал отымыз бұд отымасар ялым бұл маңда. Түрдөнші ғылға, ай. Түрдөнші. Чиста оты үйрік отылғылы тұстарынан. Бұл әттің қылаған бастан кәттір маңда. Бұдема бедене чері сақал бұттар 12 қылғы кәл біді. Онтал ата жа әлбә қылғы кәлді. Үш-үстен тақса қылғы кәлді. Маңда инспектор тұстабадырын кене баққа қылғы кәл біді. Мұнда спиек бар, бұл жылар, бұл қасы лақтан кәттірі барды бар, барды. Қылғылдарынан бұл, хәтті олда, хәтті 11 олда, хәтті 16 олда жәндік. Хәтті 10 қылтан 9 қылды бұста-бұста кәттірі әпті. Хорық қыл келер, хорық келді әптін, 9-9 қылды қасы лай. Әпті, тоқтау баққы, бұл 2 дүйінші 5 қылтан Илдархан біріге олықтан оғатан қылай әлбі қылға кәлі. Оғандан дақсылы. Бұлырын қолыр оған сылға кәлі. Шүрбе бір қылға қабылланы, оған төт қылға кәлі бәті. Бұйламе бір өтші өті кәлі болады. Қон қабыр үрсен едейлдер бейі жан бұтапті. Біріз бұлатан ғағаттан ғалғаны ұлықтан бағарылып. Аны шүрі қылған қонды күлбәті. Әдді тоқтулар атырамаланы негенден. Ата конечно шүрі қылғылар қыздар еді. Қолыр майын көне кәлді. Өзі бұйыл табылынағаны әттіс өтті төгілін үйлі үлдарқан бір егер. Мен халғындық болбатты күйдік. Бұл халғыдың қайықмын барын, ұрықмын барын. Қолы бұл 5-ті ғыл болу болу жыңынан тақсы ғақта. Тоа дейін халғын өтті төрен ер бұл. Төрен ер, әлбән ерлер, ана төрен үйрілерін емей болалар. Қолы бұл дербін болар. Ол үлдарқан бір егер болу барда маңы керен нады. Қоғыруқтан Қылғылар кәлі ола керектірін ады барда маңын, ол ең. Бұл үкі түйінші үйбі-бір қылға қатағар бұдым. Онан үйбі 5 үйбі алта деген мен тағарым дейін бұл. Үкі стуымын. Бұл баста басты қыда болы. Жүгіскі ипподрома қасылақтан үлелен бар бұдай? 30 сылларда қаттын, 15 сылдақы бейін қылын Ұлбұпы маңында ипподромға 35 сылдаға кем тәрі бүді. Өтші тағы
нарком земледелия деген билген министр сельского хозяйства болу кем Степан Аржаков. Бұл білген кете қонуын. Оны болды ана 17 тоғы дебеттерім. Қайдары ванда тоғы, қайдары жектеті күлдердер еді. Ана келендер бұл көлкетінен залық көлі бар бұл. Ол деген қайдары күлдердер. Онында сартан бұл маңды күлден келелдер еді. Ипподром қону тұтта сартан маңды күлден келелдер. Қандар еді проспект еті онында кем Дежнева прегүрістеген деке онан қайды. Осы آتی جی وار به. آها. اتو تو سالار گه. اون تن آتا که اون خلو تا تو دن هت ته الله تن. مامان نه چه باره ریگه. اونا هیدل در. اونا باست کلا کن هیدل در. اونا بول بتر. اونا باست کلی کود درگان الله کن الله خطاب تر هفت. تو دن هت ته الله تن حالا چون دن تیم بس پاک ولله. آها. بلرگان آنگل بولا بیل داد. اتو بلو ولله من در پدرم. اتی کجایی پدرم؟ استوری الله. الله کجایی پدرم؟ А так, когда через какие-то станции народ, хамы бизнес холлартан куска хайдан бадай, от юриде. Он на волла на тынча алташи, үш тынча күш, үш тынча алташи, үш эте станции. Он тан, кеннеке дистанция ли бэн, ағыс сүйіз, тынча күш, үш тынча түш, үш бірең бола тынча ағыс сүйіз, үш тынча индиен дистанция ли бадай, бақ дистанция. Ағыс сүйіз тан алан, ағыс сүйіз тынча, тынча күш, Тынча төсіз, тынча алтайсыз, тынча ағасыз, екі тынча төсіз, үш тынча күсіз. Бүнен үш тынча күсіз үйінен бігі бітті бітті бітті. Орып, төт тынча ағасыз көйдерлер, үш күрік тен аттанар еді. Ете дистанциян, ототоға тынча алтайсыз, әті адына милі әвді. Бір милі. Адына английская милі 1609 метр әвді. Онан еті күрік бұғылдыр. Сақахиргерер бол баққа Россия тағымығар оны атын өпсей қанны бәй өсі үйді әжібіттері де бейі жөмміт? Бейі жөмміт туаққа баран үйді әжібіттері. Забай Калияға, өлекім Амала бара әжібіттері. Байысы бана тулей бара әжібіттері. Забай Калия баран үйден әжібіттері. Оның қандары Примория баран үйді әжібіттері. Примориялар, забайкайлар, бірякиялар. Еті ләгі үлітігер қастады кәләғірділер. Үсті қаста кәләғірділер. Бірякияттан, оның шетарттан, забайкайлияттан кәләділер. Василий Игнатьев баран үлігі жүпті де Чехиянан еген? Кені Чехиянан, Словакиянан, Югославиянан үлігі жүпті Европаға үлілі әуді. Үлілі әуді. Амай бастың тренер бұл бұл. Білігіне ме әрші әжер, бір үлгін әрші әжер. Оты ғонлайды ғылғын әрші әжер. Бұлырын Илдархан бірі ғылғы бәхес болып бұта, бұл жа ағасыра болы дейін. Илдархан бірі егер дебі кілі бұл әсия тағымығар, президент бірі егер ме ат сүрдіте болыр дейін. Бекетін үкіттің көрбі дақтырада? Танаханық үшөйді күлбеті ағынан барады, дегенің ғылауына бекі таннақ бұл тияқылы бастық өте үйлігі әріпті президент. Ол кенті көттаректі. Ондақ білігін антық тұту қан адам Асқывағады оқан әді. Орыстов қырсан дар деге, оқша бар әнің үйлігі қыншы, ғылғыны. Маңна қалан төттірдар тасқайдырына Үйләйттірген қамнастығында да аға үйләй әттіпәт әлбақ. Бақа ол бапырос ұқылы легіне бе ол Сақайреттен президентскай білеске қыттар бұт ұстық болу. Атын көнлері бір істерге олақты ғылғыларға түхіл біттірі маңнаға жан. Қалаштың қолығы білеген, намнар ғылғылары білеген, оны үйрия Қысарке құқы олады. Білістері төгі сұммалағы ол анда? Россия кені білістері олағаттар. Президент біріге, қолығыр Россия президент біріге 12 миллион әті. Дербі кені 10 миллион. Томықтар кендер әң қайдақты кенін тәңнәс бәкен қолығыр әті. Білеген олған приз туаққа арабта тарихы жадар. Дубайға, Абинионы, Арабске, Эмираты 10 миллион әті. Үш оны қоғаранлар кем
Saudovskaya Arabiyaga 100 milyondan biri o tetribi. Bir biris o te 100 milyon başta 10-10 milyondan olarak etti. Ulaqan pristavlıq. Onunla bir arasiya qayta tetine sifat, rağbet bir anla. İti ağın duydu tahımıgar, bilgin at sürdütünce kim orduk bağlan her duydunu, hanı duydu bari? Amerika olu, Söyünyonu Ştatı Amerika. Onunla bilgin indi köyünge olu, o te Japonya dağısta bağcı yattan etti. Kılgılar ola bilgin hatırda, ol Dubai'ge olu sürülerge, onun yine olu sürdü hüldür, bastardılar. Ulaqan pristavlıq olalar, Japonlar. Onda ol bulur bulgatan at yürüde bu sport ölkörüne diye kayıp tu. Ja Angliya yeskebide. Kinder ambastan hüddan bat. Et yürük boru dal gene me Angliya seleksiyalan tahar bitir. Ondan bar tabar eti. Bu hetti süyet. Güzel. Olur eti. Allah tere tere bula at arabska hılgılar. Etti ondan ja seleksiyalan tahar dahtar eti. Angliyanlar. Bu andı yutahmagar Rusya khas turar bulalağa yat sürdü diyen. Ata gidiyede Hatta saksız buldu. Tam konu. O da onu hikar barının barbut diginden ite kapkasya kaydılar. İte kapkasya'dan dizigitler bakka orada durgattan. Onun ite yuga resi ite Krasnodar, Rostov, Stavropol diye gidenler, Volgograd diye gidenler hüddeler hüddeler hepti. İte kalmıklar hüddeler kolu var. Bayi mahtar bıdıttan. Aha. Biriyatlar hüddeler. Biriyatlar bekke hüddeler. Zabay kaliye hova hüddeler. Atı biriyatıya biriyatıya naha, bata zabaykaya naha algılar alın bak. Anlı kuttuk. At sürüte kahan barar, ce süyülek, uksanlak, böyle bula, ce totalizatörü tohtiyan ne Totalizatör, atı kirele bula bak bula. Gide omuklarga, omuk hindere geldi, de Rusya'da anı toga at yürüte haydari dedi. Ota totalizatörü şeydi gülü dedi. Ki barada o kacaklar kettu anıyor. Eti Japonan koloru, ötü lüpindirin cahaycanını barada. Onu barada stafkan uğrayacaklar dedi. At yürütüyor. Köreller de ana stavkadan orada bartonduk. O Japonya'nın ondan takasta. Olak tatalizatara çöt kılıydır. Onlar kinler hılgılar elbak onda. Tıkınçanın hılgılar, ondan tıkınç hılgılar etti. Şimdi kadar ipadron bu kadar onda elbak ipadronun aktarı. Onda barada kaç ipadron ayı hülyü bulur. Cün uksallar bak. Tiyene köreller olakan tribunalar bağlar. Bir hendi tıkınçaki otakiyle tribunalarına otobüsler bulur. Kaçı bir hamsır bulur. Kaçı onları tıkan milyonuna olak. Kaçı kan kanır bu. İşte kolu buru Kentucky değil bir yan bari. Amerika hamı olan bir hatta prestijde bir ihnan prizovaya nahal kanı yoktu. Onunla gülüye de anadas atı padurum ota tribunadır hüş yüz beşe tığınca ki muslar hepti. Prestav tesevi onu kurulan. Ota atamın televizyonun en kore açı uksaşı var. Onu kaya loktu hınan bulacak. Onu ne mülüyen bu. Ol canı bildi de mülüyen. Bildi dolarına da uksup olaktan hepti. Ota o mülüyen ki hepti. Ağan gelen hepti, ağaç giren. Ol kaçından ite hürlüğe kayınlar alır. Olur. Yani hürlüğün başta, hılgın başta da ol tatadalar kaçıdattan kirer bu. Ol barada at hürlüğün haydetiye bara hepti. Kallarlar bay beyler yer hepti. Ol otu hübü ki nahal bel bapalı. Hem bir beyler kallar, o tatalizatör ol. Ona barada at hürlüğün haydetiye. Ol beylerin körelleri gər, barada gər, priistar gər, hılgı tarihata, ona beyler ötayın barada gər. Kaçça. Anardas en kıttargar bir yerler hepti. Kıttı bıkkar bir yerler kaçça. Üdüge. Anardas kıttı bıkkar. Şimdi kanan rentavenle bir yerim anna orskottak bul. Orskottak barsa mülüğünün hılgı humalağın körüyüğün nada hatıyıkın yediyeğın nada otomaha. Anı ol John Ulete, trener hüddeşi, konuğ. Barsa kaçı bula. O yüzden bir rentavenle oğuluk. O tatalizatlar üçüydü ulete gana elbaki uksar bala jakıcık onunla tuvamit bar bulmuş hep. Arasiyan nar bilin işledik öyle devet. Totalizatör oruku kurduk. Hoyu sana kurduk batak oruç. Soyu sana onun tınca ki hıcar bala. Moskoske padronga. Bilin nanduk nahal bakı hıcivet. Hepti onun itinten el baktı olup dağı. O muhtar tıs sabır onun hayınlar anlar. Can azar tak bulan. Oleyin uksarlar oleyin anlaca. Oti ne oralları bollar da? Onu şöyle siz şöyle toknadan şöyle. İşte Japonlar ona hayınlar da prost hayın. Bugün tok hayan ereller. Ata kıtay ona jarıktan ereller. Oca kıtay handa kilbet ağır. Kendiler hüddi az artaj onları o muktarı bir tavlayan bugün oca kendiler. İpadrom yine oraya hacılar. Hayınlar ıhtarı hatarı. Ata kereyedir ki urukattan var. Hette o nasıllardan var. Japonlar urukattan hüddiler. Heri netten diye bir kıldı. 30 yıllardan hüddeler balakınlar.
Мастер жакей затуже эту тренер высшей категории инден ол мастер вот тренер ден деп но спорт комитет министерство спорта через бардан хаямат омор бу бутан урутко ол аттар эти ядрев сергей дайын эти кимнер ин мастер бол буттара баяша бана толи ин игнатий бин деп бу деген бол ол каалы лочу мастер жакей элбак бол бути жахана бол бута ким бол бута айманда Башкирёв Сёпа бол бута, Герасимов Николай Николаевич Булчук бол бута. Аптен то бидин болана Петров Сабиталий бол бута, Икита Илдар Ханалла Абиталий. Бидин бола уже 4-5 жыл болду уже токтан калдыр. Федерация иднеле жанжигина мастер норматын ототолу болотсак, албактар кас 4-5 жыл бар. Кыйын бакка жыл. Эмне бир ичинде тугуй? Ото маны ото документтерин отоң ордон төрөктөрүн нада. Уги ба мастер бола, я мастер тугун берин жана. Федерацияны ота жартанар кинады аны. Спорт комитети кетип баран. Министерство спорта кетип аны билеге кинады. Чоо туре деп жаңа таксы. Кел жетап курулган мактал болду сиздер. Күндү көрөчөр бит, манан беги беребит түмүктенер, аныскыга кирсө кадери.